Gallech chi ddweud taw Humphrey Llwyd ddododd Cymru ar y map yn llythrennol, nôl yn y 1560au. Mae'n Cymru ni heddi wedi seilio ar ei waith ef, nid y map yw'r unig gyfraniad pwysig yn hynny o beth chwaith. Oedd Humphrey Llwyd y renaissance man o Gymru. Mae'n mor bwysig a hynny. Oedd y lot o bethau sy'n mynd ymlaen ar y pryd. Oedd yn y cyfnod o cyfieithu y Beibl i'r Cymraeg. Wrth gwrs, gath o bac o dylanwad ar hynny. Oedd yn aelod seneddol o Sir Ddinbych. Humphrey Llwyd yw un o ffigurau pwysica dadeni yng Nghymru. Oedd ei hanesydd, ieithydd, casglio llyfrau, gwleidydd ac, wrth gwrs, cartograffydd. Pan dyn ni'n meddwl am Gymru, dyn ni'n gallu gweld am linell y wlad, yr arfordir a'r ffin. Mae hwnna wedi cael ei fapio trwy waith yr arolwg ornans. A erbyn hyn, wrth gwrs, dyn ni'n gyfarwydd gyda llun siap Cymru o'r llinell Lloeren, o'r gofod hyd yn oed. Ond arwyddocad Humphrey Llwyd, felly, dyma'r person cyntaf i fapio yr siap yna. Felly, o bosib allwch chi olrhain yn dealltwriaeth ni o Gymru fel gwlad nôl i'r ffigwr pwysig yma yn yr 15. Oedd bob map o Gymru jyst yn dangos Cymru fel kind of siap, well, di-siap, really, blob di-siap oedd Cymru. A nath Humphrey Llwyd, y person cyntaf i ddangos Penllyn, Sir Benfro, Bai Ceredigion yn y canol. Os mae'n dangos bob un lle yn tair iaith, sef Lladin, Brythoneg, Cymraeg ac Anglia. Mae'n datganiad o cenedlaethol deb. Mae'n dangos y ffin Cymru llawer pellach i'r dwyrain, yr Afon Hafren. So mae'n gwneud cydymynst o lle dwi'n dod, right ar y ffin, a mae hwn yn cyffrwys iawn i fi. Fe ddabonodd Llwyd ei fap o Gymru at ei ffrind Abraham Ortelius yn Antwerp, pan gyhoeddodd hwnnw'r atlas byd cyntaf erioed, fe gafodd Cymru le blaenllaw iawn. Roedd e'n meddwl gymaint â hynny o Humphrey Llwyd. Yn ogystal â'i fap, ysgrifennodd hanes o Gymru yn seiliedig ar y Brit y Tywysogion, ac fel aelod seneddol bu'n helpu i basio'r defnydd ar gyfer cyfieithu'r Beibl i'r Gymraeg. Ac mae'r Beibl Cymraeg yr un o'r pethau a helpodd yr iaith i oroesi. Allwch chi weld y map fel rhan o ymgais Humphrey Llwyd i drio diogelu lle Cymru a lle diwylliant Cymru ar iaith Gymraeg ac yn y blaen o fewn yr endid newydd yma. Nath ei roi'r enw arno fe yr ymerodraeth, y British Empire. Ie wir, Humphrey Llwyd oedd y cyntaf i ddefnyddio'r geiriau ni hefyd, ac roedd e'n allweddol o ran poblogeiddio hanes Madog yn darganfod America. Ac os yw manylion ei fap enwog wedi newid ar draws y canrifoedd, wel mae gwerth ei gyfraniad yn parhau heb os. Mae'n mor bwysig i unrhyw gwlad ar y daear i dangos ei hun ar y map. Pan byddwch chi'n ar y map, ydych chi'n bodoli. A dyna'r, mae'r tro cyntaf mae Cymru wedi bodoli.